Күрдьэх бу тимирин дириҥин хаҕа буолар. Уонна бу кытыыта буоллаҕына биоһун да биоһун буолар. Тугун буорун буора хайдах састааптаах буолуохтаах? Бу үөһэҥҥи кырыһын ылан быраҕабыт уонна бу үчүгэй плодороднай буорун кытта перегной буккуйабыт. Перегнойа буллаҕына буорун кытта биоһун-биоһун булуохтаах соотношениета. А так бу билигин буорбут үчүгэй баҕайы хара. Ол иһин буллаҕына кыраны кутабыт перегнойун. Өссө тугу табытай ити ханнык удобренияларый? Бу буллаҕына удобрениебыт аммиачная селитра, азотное удобрение. Маны буллаҕына примерно одноразовый стакан булуохтаах. Уонна удобрениета ханнык да туох да кутуллубат. Ох, бу минеральное удобрениены суперфосфат эбэтэр калийнай, азотнай удобрениены кутуохха сөп. Удобрениебытын, перегнойбутун уонна хара буорбутун кытта буккуйабыт. Үчүгэй буккуйабыт. Бу билигин буора бэйэтэ сииктээх баҕайы ол иһин буоллаҕына уутун аҕыйаҕы кутабыт. Уу дьиэ температурата турбут уу буолуохтаах буолаада? Бу иһин биир таһырдьа олорор буоллаҕа дии, онон Мүлүгүр да уу барар буоллаа дии. Билигин малинабытын олордубут дии, ити мин сааженецынан кэлбиппит. Селена дьаппаккалабыт. Дьаппаккара. Уйа оҥорон бараммыт, оннук олордон биһиэбит. Наһаа дириҥник олордубаппыт. Силиһин эрэ бүлүүр курдук олордубут. Күүскэ баттаан биэрэбит да? Күүскэ баттаан биэрэбит. Өссө тэпсэбит. Салгын, салгын суох буолуохтаах иһигэр. Кууран хаалбатын диэн, силиһэ куурбатын диэн. Аха. Һэп, уонна буоллаҕына уу кутабыт. Бу былаана буор бэйэтэ инчэҕэй баҕайы дии. Аха. Манна биэдэрэ аҥара уу һэп буолар.